Rhaid mi prosiect niri jalaf bio me chael na hael eir agus sé prosiect onfasach dyrif fan ach a leifeile sé yn stocha yn rytys gytrymicha ein mi ddia fe han rhaid onfasach ma gyndwyr mi y fwnihych gys sio horst gybyll get na chromi ffyrach gan yn alba ha mysio creidjyn gladjer gyfeil féim ik gegalig a hulletinje akin. Agus go bhfuil rinne corman sin osclú amach san na hulletinje ik a bhéil a galig ge brí cá bhéil a furach agus a cúpar. Ha mi go bhí Gianú áraid mai ein an in Utrecht an nafrina agus ha mi ceit ar airstrí sin chanile sac am haast Giami sin an sa bhéirla an sa galig jo an san ditich. So sin tachas go ma internationalta cearca leor. Bi me Gianú vlogich yn cwtioch agus ha sin cymol yn gael sin bio yn do dhéile agus had cors de gymwrwm y Gianú na filmich yn big ha sio agus gan cwrhys YouTube. Ha ceilach torwm gel mi menemich son yn dweis ha sio. A sio sialtyn gyfeildwn i gameicgyn, gyfeilad y feichgyn na ha mi Gianú agus gyfeilad gafes lwch bar. Agus ha sin dirach Torst berach in plan am chria.